Nice. Y ahora por la noche para que lo entienda todo. Blog y blog. Lía, dile hola al blog y blog. Hola. Okay, guys. So we woke up. I'm tired. So guys, we woke up mad early just for this. As y'all see. nos saludamos. Aquí. Ah, saludan a ella. Look at the outfit, Jess. Outfit, nice. Twerk. Rápido está. Mira qué lindo. Oh, yes. No, perdón, un año para salir estaba ahí. No, que no la mueva. Que así sale mejor. Esa va para el blog. A mí no me importa. El vlog de hoy. No me cae bien para que lo sepa. Por eso no le envías el blog. Tocas como le hacía esa mujer. Lía, ¿cómo me seco esta nalga? Se seca solo. Pero bailame. Pauleta, tú nos abandonaste, no te apures. Yes, girl. Nosotros estamos contigo. 11 minutos. So we're gonna find another one. We're gonna find them. ¿Tú estás loco? Minutes left to go to them. ¿Y tú crees que vamos a llegar? Yo no vamos a devolver. Ya, cuando estemos a 5 minutos. Lía, que- Ay, yo pensaba que vienen a matar. ¿Le devolvemos? Yo creo que sí. Miniatura. Dime la foto de la miniatura. ¡Corre! Espérate, dime la foto de la miniatura. We gotta redo it, bro. Enojada. Pauleta, hay que ponerlo en el blog. Mírala, pero papito. ¿Qué es lo que es, mi gente? Estamos activos. Joshua Diaz. And welcome to the vlog. Walk with me. Walk with me. This is Pauleta. Where she at? Look, right here, my main squeeze. Yeah, what My we doing? main Who's this? squeeze. Hold on, walk with me. Hold on, this the little bro. And Skippy. Hello, ¿qué papá? ¿Tú sabes cómo estamos? And shit, many more people to come. Oh, it's my auntie right here. It's my auntie. No puedo los viernes. No, aquí está Lía porque no puede los viernes y quiere bailar. Pero yo quiero bailar, Emi. Está bien, no haga traer, hoy me pone. Porque no entiende matemática. Esa es Camila. Esa es Camila. Esa es Camila reflejada en Arlet. Gracias. Dime que no. Que llora. Ella llora por la noche porque no entiende matemática. Una burla de gente. ¿Eh? Va y se le pierde el Instagram. Ay, no, te voy a poner mi blog, Lía, ¿qué te pasa? Nadie se puede enterar. Y que el novio llega. Y él la subió a ella. Yo no lo vi, yo vi el de ella y el de... ¿Lo que él no es feo? No, no fue por mucho que. Ajá. Yo me veo lo del tamaño.